Who is hiding in the fridge? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? Pwy sy'n cuddio yn yr oergell? What is moving in the lake? Be sy'n symud yn y llyn? Be sy'n symud yn y llyn? Be sy'n symud yn y llyn? Who is going to help us? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? What has happened? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Who knows? Pwy sy'n gwybod? Pwy sy'n gwybod? Pwy sy'n gwybod? Who has died? Pwy sydd wedi marw? Pwy sydd wedi marw? Pwy sydd wedi marw? Pwy sydd wedi marw? What is causing the noise? Be sy'n achosi'r sŵn? Be sy'n achosi'r sŵn? Be sy'n achosi'r sŵn? Which shop sells stamps in town? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Pa siop sy'n gwerthu stampiau yn y dre? Whose car is blocking the street? Max's car. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Car pwy sy'n blocio'r stryd? Car Max. Who has stolen the money box? Pwy sydd wedi dwyn Academi Gay? Pwy sydd wedi dwyn Academi Gay? Pwy sydd wedi dwyn Academi Gay? Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. The man that lives next door is very tall. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Which letter exactly? The letter that is in the book that is in the library. Pa lythyr yn union? Y llythyr sydd yn y llyfr sydd yn y llyfrgell. Pa lythyr yn union? Y llythyr sydd yn y llyfr sydd yn y llyfrgell. Pa lythyr yn union? Y llythyr sydd yn y llyfr sydd yn y llyfrgell.